កម្មវិធីជាប្រវត្តិគំរូនេះគឺសាព័ត៌មានប្រជាជនយើងអំពីអន្តរជាតិជាមួយលោកទីភិរមក្មេងវត្តបង្កើតនិងគ្រប់គ្រងសាយរោគអ្នកដែលមានបទពិសោធន៍សមត្ថភាពដែលជួយបញ្ហាបញ្ហាដល់បងប្អូនយើងដែលគ្មានបទពិសោធន៍គ្មានជំនាញចង់បង្កើតបុគ្គលបរនានានោះណាបាទអញ្ចឹងបងសូមប្រាប់ឈ្មោះប្រាប់ទីតាំងហើយនិងឲ្យជំនាញរបស់បងអញ្ជើញ បាទបាទបាទខ្ញុំបាទឈ្មោះឡាយកំសុងជាម្ចាស់សិប្បកម្មផលិតធុងដាក់សំរាមបាទតើអីធ្វើអំពីសំបកកង់ឡានបាទដែលមានទីតាំងនៅភូមិគោកថ្នោតឃុំកណ្ដែកស្រុកប្រាសាទកើងខេត្តសៀមរាបបាទបងចេះជំនាញនឹងតាំងពីណាពីណីមករៀនឬមួយក៏ធ្លាប់ទៅមើលគេចេះបាទ បាទជាជំនាញនឹងខ្ញុំធ្លាប់បានទៅឃើញគេឃើញអារបស់តែគេទិញយកមកប្រើតាមផ្ទះសបែងហើយបាទដូចធុងសំរាមដោយកៅអីដែលខ្ញុំធ្លាប់ទៅដើរលេងនៅស្រុកថៃឃើញខាងថៃបាទឃើញខាងថៃគេយកកៅអីតុបធ្វើអំពីសំបកកង់ឡានគេយកទៅដាក់នៅក្នុងហាងរបស់គេអញ្ចឹងបាទ បាទកាលនោះខ្ញុំមានចំណាប់អារម្មណ៍ដល់ពេលមានចំណាប់អារម្មណ៍ក៏សើចជ្រាវរោទីតាំងដែលគេធ្វើបាទបាទដល់ពេលទៅឃើញទីតាំងគេធ្វើប៉ុន្តែគេអត់ទទួលយកយើងជាកម្មករគេទេជំនឿខុសគ្នាយ៉ាងម៉េចណាវាដូចតែគោលដៅដែលខ្ញុំទៅគឺគេដឹងថាយើងទៅរោចំណេះវិជ្ជាផ្ទាល់ខ្លួនបាទអញ្ចឹងគេអត់ទទួលយក តែចៃដន្យខ្ញុំបានលួចមើលឃើញអាកន្លែងដែលគេធ្វើហ្នឹងកន្លែងម៉ាស៊ីនបកហើយនឹងកន្លែងកាត់ជើងវាយជើងហ្នឹងបាទបាទដល់ពេលខ្ញុំឃើញដូចជាមានអារម្មណ៍ចាប់ចិត្តដកនៅក្នុងចិត្តយើងហ្នឹងណាបាទបាទពេលដែលខ្ញុំមកដល់ស្រុកខ្មែរវិញខ្ញុំក៏គូប្លង់ម៉ាស៊ីនបកដល់អង្គមបករបស់ខ្ញុំហ្នឹងគូប្លង់ទៅក៏ ពឹងពាក់ពុកម៉ាក់នឹងឲ្យគេតឡើងអង្គមបកនឹងឲ្យបានប្រើរហូតមកដល់សពថ្ងៃហ្នឹងប្រហែលឆ្នាំហ្មងបាទមុខរបរខ្ញុំនេះហ្នឹងកើតតាំងពីឆ្នាំ2000បាទ2000 2003ចូល3ឆ្នាំអត់ណាឆ្នាំ2000ណាឆ្នាំ2000មកទល់ឥឡូវវាចូលជាង20ឆ្នាំវា 23 អូ 23 ឆ្នាំហ្នឹងភ័យ2ភ័យ3ឆ្នាំហីយូបាទបាទយូលុយខាប់លុយទៅគ្រឿងហ្នឹងចឹងរបស់គេចោលវា បានពីក្អែកចែកតវៃហ្នឹងបាទត្រូវហើយយើងបង្កើតមុខរបរការងារឲ្យបងប្អូនកូនឈ្មោះយើងនៅសពូមឹងក៏គ្នានិយាយលេងបាទបាទអញ្ចឹងបងឥឡូវបងមានជំនាញហ្នឹងបងផលិតបានប្រមាណមុខដើម្បីយករ៉ាប់ប្រាស់សំបកកង់ឡានកង់ម៉ូតូហ្នឹងសំបកកង់ឡានហ្នឹងធ្វើបានច្រើនណាស់លោកគ្រូបើរៀបរាប់ទៅមើលចេញទៅជាកេតណាតំណប់ទ្របសំបកកង់ឡានបាទជាកត្តឹមសម្រាប់ទ្រប សំបកកង់ឡានដែលផ្ទុកលហែកតិចតួចល្មមអាចយកទៅបាសយកទៅប៉ះយកទៅបិទវាបាទបាទអានឹងផ្នែកខាងសំបកកង់ឡានបាទហើយមួយផ្នែកទៀតយកមកធ្វើធុងដាក់សំរាមបាទបាទមានខ្នាតតូចធំចឹងទៅហើយមួយទៀតធ្វើជាកៅអីធ្វើជាកៅអីសម្រាប់អង្គុយមានកៅអីតូចធំចឹងទៅមានប៉ៅអីសម្រាប់គេងបាទ បាទមានតូងសម្រាប់ក្មេងជិះលេងតាមដាក់តាមសួនឬមួយក៏តាមសាលាបរៀនអញ្ចឹងទៅបាទបាទបាទហើយនៅមានច្រើនទៀតយើងអាចកែច្នៃបានច្រើនមុខតទៀតបងណាបាទបាទមានថូដាំផ្កាមានថូដាំបន្លែមានផ្កាឈូកសម្រាប់ដាក់ទឹកបាទដាក់ទឹកមានអាចចានដៃកង់ឡានហ្នឹងអានឹង ខ្ញុំដាក់នាមខ្លួនឯងនេះខ្ញុំដាក់ឈ្មោះខ្លួនឯងខ្ញុំដាក់ចានដៃបាទយកមកដាក់ទឹកលាងចានលាងឆ្នាំងឬមួយក៏ដាក់ទឹកបោកខោបោកអាវអីចឹងជិតមកអត់លិចទេបាទបាទអត់លិចទេបងអត់លិចទេអូសប្តាហ៍ថ្ងៃបងផលិតបានបងលក់នៅទីផ្សារឯណាខ្លះដែរបងនេះសិប្បកម្មខ្ញុំនឹងវាភាគច្រើនអតិថិជន ในคางองค์กาคางองค์กาให้นั่งตามวัดอารามให้นั่งเมียนมอยมอยตะตูลยอตะดะลุในพนมเปญมีน4-5กลายได้ในพนมเปญตามละสาขา
bà miền cam co má phải lật toàn này kia đó bà nghĩ ban tì xa chờ anh cả lại nhà chẳng vì bị ba là đường cam co đó là những phụ ba ở đâu cam co thôi đấy là đúng vì kì ở trong một phơi cả lại dương bị ngập ngập chẳng cam co bà trời cá châu cầm pel tới cầm bay nhẹ phần năng đề hai phần năng mà lật chun mọi kì tì xa ban này ban bọn anh che bọn bọn anh tha cả lại một ai ngăn mà nhỉ ba ở cam co được thứ ca ba bị mong mà đã lắng oi thùng ba quạt mùi tới quạt chiên liền sờ bài tới quạt nấu chung liền quạt nát chảo bọn anh đi gì lấy ba to tiếp không nên là sáng ngày ba sân nay chỉ miền chân nắp vào làm đi thà khmer ở ca nghe thôi nữa ba sân nay chỉ trong chạy chậm đây vị chia nắng ai tầm đã tầm đông tầm tam lấy tù sập nhằm bằng bàn đó bà chả nhục đặt ở cặp hò bàn chấm bà sân à lấy nấy bong nơi tờ thời ca cam co bọc sợi do tờ ra ca nghe lại sập cam bọc bong chấm bong này ba bà thêm nơi đồng rơi ca cam co phải chia tông bầm bơ tờ bầm bay nhẹ thay tiền này sân à nơi hộp chốc ra ba quạt bầm sân à nơi hộp chốc nơi chung vui nhầm đẹp khai quạt bàn bầm ăn bạc khai chá pi mà rồi ha sắp lang tờ từ tam chấm liền bờ nhặt che đôi con trai nhom là đại con để chấm liền con che vật bạc con á còn làm đó bây giờ đâu chuyện bà chắc là vậy tới bọn ôn dương bị ca hiếp có ai thật phơi ca nghe đang bán cui mà cả lại cờ thì túi mình chắc nè bà bán có bán đây còn được là điểm mà cô cam đẹp bên như kia đấy bà mình bên như kia đấy còn thà thưa ban ai miệt phải ấy tiết nó có quay pin cắt chương vay chương không sản ám rừng mới còn quay bằng vi vay để cô mà bạn tràn đầy ta chụp đi chẳng bài bay pin lửa bòn nặng nơi lửa bòn sol mặc hai mà rồi ha từ tiệc bên ta bờ ta quạt bị ca hiếp á quạt từ đào sông cái mặc hai có một bán sol mà rồi đây ba bánh ha nặng nơi bánh ha hộp chọc bay pin pa pol sapon được hiếp bỏ anh nhà thờ tìm bị trùng chuyên này chẳng này chẳng bật quạt tầm nẹt tầm nong ao tật quạt miên sọc cập hiệp hay quạt miên cầm lăng đầy ai phơi ca nghe cát tầm nẹt nong tất phơi ca nghe tất hay bong miên cầm nứt ấy bỏ miên cam co tại ca quạt chờn hay bong miên tay cú bừng nghĩ nơi ta mới đi khai đây đợt tây tiệt đến ngày nào còn sau này xong pi bong ôm bị chia bọt đầy quạt miên đầy lâu nơi khai sầm riệp đầy quạt miên tầm hôm ba pi rồi chất sầm mai bản đảo chất buôn rồi mai nơi tam bản đảo play lấy sang sắm mai bà đây lũ miền tất lương rọt prapra bà tí tăng nơi mình chăng ai thì cứ nơi chất và liên dân họ co sang thay là khai sim riệp bà nơi phum chạy hía không bằng miền lía sọc xoài lứ khai sim riệp bà hay lục đài quạt lục đây làm bay đã bị quạt bằng cao chi và cam bằng thay mấy tiền nó cứ quạt miền lấy tù sạp bay sai xảy ra thì nè nó có to là chỉ mùi quạt mà chạc đầy tay mà đón bà lấy tù sạp xôn đọc pram và mùi rồi pét buôn rồi pram xôn cao sạp pi và mùi rồi pét buôn rồi pram xôn cao sạp phẩm pi pét buôn pét pram pi rồi mà phê pi bà chi mà chạc đầy để trời lũ tay mà đón bà chẳng ngờ xong chơi tầm nhẹ tầm nông chỉ mùi quạt làm bay từ tùa bàn qua đầm miên hay nâng tầm lại thay nó xong rung vì bố quạt lụa khuôn quát hay càng giấy ấy việt ruồi bà mẹ nẹ cụ chế đây bà còn lại lụa quát bà sân nay chiến biên cam mà cô cho ra khi ông nâng ai bởi xa kha chi bởi xe để nông quỳnh ở đây thân đi nông quỳnh những khi ông biên cô đau tới đại dù hỏi chi không còn bình dìa bà bạc đây lại thì tăng thái chi không trong trần áp bà rong bốc là bỏ nó môi đá bị bố và thọ thiết đá mình nghe cái trao tinh thao đặt tập lại đặt tê của màu này đặt tê đại bìa tập lại á na làm cái kiểu lại trao mình khơi nhé nơi môi tiết nhom mơ khơi vui tại nhom kịch hà bong ôn dương thừa ní nhom lớn lớn á na bong nhà nào róm cua đá na à với đây vô tịch phơi chia bong ôn dương thừa là bong té ha bài khơi bong té cha cha phải đám còn thừa ập hông mà đuổi mơ kia sai ha không là bong khơi à con lan con mà tô lớn số bố à con à mà tô sẽ thung thung à con vùng bia phải chia hà sấp á nè
bà anh nó bị dương vô từ nay thôi chưa là bón á em mong mà nó cho rủi vậy nó cho rủi vậy chẳng như chắp chắp chai với to mất cho thôi chưa là bón á khổm dương lư mò hay mày tới thằng lư dương đạn nó bị cho anh vậy đó ố em à em mong chẳng mong và thưa anh đang tiếc á chi chi trong ti thiê từ lý á trong thưa nhà nó đôi chạp và ròm đại hay bón miên cầm đứt thà sau pi ca phải lật vậy đại bón pram mình nó bón ai vừa tới chia là bọn ấy nè thưa thủ môn à, nâng, tia thủng chủ ấy nè mà là nâng phơi ban nữa là kêu nhầm thọp phơi rồi đó chăng à vừa mà phơi là bọn nâng khiêm thọp phơi bà kê đi thà kê nè miền thu thiê tới kê chọn ao play mình chẳng kê vô kê ao nhầm tới phơi đặt tam là bọn kê chẳng đặt hàng mục lắm bà thấy cái bánh nam bánh co tới mưa tới chăng sạch đó thu thiê giấy à nắng thu thay riêng hiệp ắt phong hay mà ắt nước chuột chi nắng bò mát đấy mà hay từ chập chay riêng mồm máy mình từ đo hư quý tế hay mình vô từ bật mồm mồm từ a đại chứ còn lan mình chắc không này bạn đây on luôn mà đây on luôn thông thông mà còn lan vừa biên tam rồi đi vừa về à thốn nhưng nạc khổm từ nè giờ này bọn ai ngày nát vừa ấy anh ấy nhom lực bỏ lấy vào bọn xạ lò mỡ vậy vô à thông hay giật đắt hàng khổm hay giật phèm tới hay dừng thư lặng lặng đọc ấy tới thư lặng lư tôi tích cặp bu hay giật pin mai tới tới hay bài ho bằng mọi nhom nhom chui ho chui long xe chui nát cái chạp rom nỉ thư là bọn biển nó mà vàng đá nè chẳng dướng chạ xi măng nâng khổm cả lăng mai dướng còn mà mai tới dừng mà đó đây đọc bé dừng do con lan nhưng mà chạp bị lớn bị to lan tới em ta bọn này bạn ý nè miền đây thông thống cua đó đã tổ mũi bom tới hay miền chìm đi nhưng mà thừa nắng lo đá nữa người chìm mười trăm khi mà đi trăm thừa sáng quá nhà từ lúc đầu mở lắm bãi nhom chui bóng chui sái nhom bom ôn dương đà xa chắc này đến nhom bãi chết đấy vì phụ nhom bậc cao xa bom miền đi láng ngọc nhom cô nón chui đi đó thả ba cái xuông thả ba là nhà thôi nâng chưa bờ rót đây chờ na bờ rót mà rương ca bằng ca một là bò chẳng là sao phong biến không ăn biến đa từ na nhẹ nhai nhẹ nhau hay thế ở đấy chui thở hương chìm vào rót rồng phía dưới được thoa lớn nó sờ lanh cam thi nó đầy luôn tiếp thì rồng mây vọt hạ cao mùi nó cứ à rương đó à rương đây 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 dương tha chìm vào rót cầm rú đó mà chìm vào rót cầm rú thôi chứ ba được bóng đó mình chìm vào rót cầm rú này là bỏ cái trâu lỏ cái lại trâu mình khơi nhá đốt khô bạc bò bạc than là bên dương vô mau cái chân này tình đi tình chẳng bị lõ bao nè bạn à lấy mấy trong ban dễ lên cho mỗi bon ngưỡng tẹo to ngưỡng à thư là bon mà nè bạn anh mùi tí pí bon nẹt đình châm sạch nha châm sạch có ai thư thủng mà con thư thủng bán mình chắc mà nè dương khoáng mà giao từ khoáng thui chiang thui bàn ba khoáng thư thủng ấy em ta chẳng bon phải ôn dưỡng cua cha và rắm phù chư lỡ bị bào ơi xây về nơi đi đây hay còn việc màn du đôi giờ bỏ con lan đấy mình nhá chẳng có tha trong thư thủng thủ mùi ba phèm và đau mà phây ấy tẹt tôn tẹt bon tẹt hiệp thủng thủ coi mùi máu để lọ đá nè nó nằm nhau nhom đạ khốn nữa nè nhom miên thẹn hai chỗ nhom quát chân sông mới đấy mà đạ khốn nữa nhưng giàu đã chân yên chân yên với thủng chú có khiêm thọp nữa nó khiêm thọp vai khiêm thọp cơ đó thủng thủ thủng món thủng tia chăm sát niên niên nữa nhóm miền mật hẹ môi nơi xiêm biếm chăm chụp với giờ mơ trong phép cái miền đây thông thông ta hai ngày muốn nổ lụt đây chứ chăm mơ trong phép ơi tẹo tôn bong mơ hay thơ thủng chủ môi long xe mơ ôi là biết thật con lan dừng phở đặt mò bị khăn khổ một cái bộ phải lạc mai để bán lực bị lạc mai để dừng đặt đây hơi dừng dừng to chỉ bỏ con lan đang tới mình chắc nè hãy dừng đóng mắt dừng thư từ bộ từ bộ ấy ấy thư tư chọn ấp trong vương ấy thưa sẽ ai bằng xây tại quan hàng chi ăn chuột chơi với mũi cứ dương thưa chia sẽ bỏ con làm bỏ con làm bà chẳng bờ sân na bon miên cam mà co chớn bon từ nghĩ cả lại đi cả lại nút ban chớn cả lại nha cua ta ở cả một là bò thưa tới chia là bon nè bon nè bon à bon ai chăm không bay là so bon ai chạy toàn thưa chia là bon thưa chia thùng thì chăm sát thùng chăm sát với miên chăm chuột chăm cua chăm tia chăm mon chăm mày chắc nó bon bà chăm sát sát với miên chớn một ta chẳng những ai thơ ban hay là bọn nắng vì nghi rồi để bọn bà ở đấy bọn thọ thiệt đàm gì đó à lấy riêng bị bà ở đâu đấy bọn à bọn con là nắng bị bùa lấy ếp trai
chai từ hàng yun từ hàng Việt Nam khi do tới thứ ấy đấy à nó cái anh kia do tới chầm rang do tiền khăm ấy ồ pin môn nhung đăng ca là dương mình sẽ kết cu panh hà pạ than tan từ lấy cái do tới đặt con đặt ấy nè nó bàn bàn chầm cặp pư chầm ấy nè nó à bỏ con lá nó đó khôi pạ than á đó ba đò rót thạc ba dương xuống bẹ pon chia sẻ xuống pạ than khi do chết tục đại ứng từ lê ấy nắng biên xuống thôn thiên tất kia do chết tục đại ứng pạ than từ lê nắng kia lên lên ao do tập hợp phải hai vị đám khi do từ lẹ nó từ lê ta nhóm đắng á ba vị đám mấy cái do tới đại nơi từ lê đại nơi tam băng tam sạc ấy ba mình chăm bà con chăm trời ba trong cha bà rõ môi bon tha lời của bà hồ vật thọ thiệt đảm bà bon nơi tầm bà lấy nó bà bả bong bật nghị ti tăng cả lại xem cho tới bong là bong nơi ti tăng nơi xìm riệp lại nơi mình chăng đấy mà thấy pi nam mới nơi xìm riệp lấy bong cầm máu bắt bong mà họ mới mua và cao chi không nó bắt bong mua đó họ đọc pi bắt bong và bà họ và thọ thiết đáp bong cầm máu đo cả phong trà đi mà ý lo tá nhom miên bật hẹn là tam khai trở này nhẹ nghe không là tam khai trở trong mọi quạt bị bật bóng trong chỗ hôn buộc nhom miên thẻ sao thôi niệm mà khai chất sớm mới nay ở ngày này ai chỗ kia hát mất tung mất chạy giống ban che cứu đôi ta khiêm nơi ti tăng thống nơi xiêm riệp và thế tôi tiêu họ đã xăm rồi đó dương rau tinh nơi xiêm riệp thiên miên chơi công thông chết chết nâng việc bị bá khiêm nâng chùa nát đi vô nơi chi đen Việt Nam mà vinh á đặt ngay về tầm lại à đặt vinh ta chẳng bị dương bậc cao cả lại và lật nâng đồng bon tư là lấy ra nó xiêm miếp mà cả lại nhá miền pi bạch khai trung vinh lấy dương mà cao nơi cái bông cham miền pi bạch khai trung vinh dương bậc cao nơi cái bông sư miền pi bạch khai trung vinh chẳng tới bằng anh vẫn nói ý nhom chờ đành vậy liền mua bằng ấy thế à nó sao qua miền nhom nhom bậc cao con ấy bằng anh chơi chơi chìm điên con ấy dương vậy nơi liền nhưng mà đang này ai trong ti tăng môi ẩm xuống trong do nơi nằm bon cái phong sư à nhom miên bon ôn nhom mà lư nơi khang cái phong sư quạt phừa cả cam thứ ấy khang cái này vậy đấy nhom mưa của bồ quạt phừa năng muối hay ao bị chun cam co từ riêng nông tập pi nẹp ba đấy bà chẳng là quạt chèn máu quạt cao cái phong sư cái khang cái xuông ba than đốt coi sinh đi nấy quạt chơi tận nát tận ông mau trong chợ đan bon đã thấy ก็ติงทางกระทรวงปาทางตีปาทานแกกระปงสปือก็ช่วยติงขนมฉน้ำปีดองใบดองก็ติงละหุ่นติงจะได้ตามสาธารณะไอ้สาธารณะรอแต่ไอ้ดอมอาบาใครปงสปือก็มือก็รอได้อภิบาลไอ้ดอมวีสนะอภิบาลใครไปอภิบาลกรงบ่าจะมาเมื่อนึกก่อนนี่ก็เมียนรูปเพียบแล้วก็เป็นละยาวแต่ดักตื้อให้จูนtự miền ở rút thoát miền ấy để khi mặt bàn bà ở đây nhom lọt khơi nhá lọt khơi bà lọt khơi ta về bòn tiền đấy nhom khơi cái thoát mà chuột khơi ta một là bòn ấy dương vậy đó nhom cho rùm pin chặt trong cho rùm và cả nâng đầm bòn nam muối nhom pin chặt là một là bòn ấy vì bố mà nút tu tư đại quạt ăn miền chấm niên hay chia sẻ nét đại vì cá nó quạt và bạ từ rồi một là bộ ai ập đam tuân ập chừng điên chăng bởi dương và đâu và đá quạt thì dạng pin pin bị khai che hết quạt nâng cả lại thưa anh chăng dương miền ruộng mà quạt nặng nơi miền bay từ cả quạt hô quạt sao mà khai pin mà rồi chiên lăng tới đó pi rồi đó là mình chỉ riêng thom đã mán tụ bay dương chừng nặng sọc từ thưa cam co nó sọc kí bờ sơ sọc chứ bắp ấy à từ mình sọc bắp quạt thun co đấy pi chụp bánh ham đom đóm chuyện á vô lôi mà bên mình bán tiếp á bị ai thì kì kì che kì cho tiết á chẳng à một là bón đi bón chi diêm tầm nẹt tầm non và cao nơi tam đồng bón xem xem tia tơi dương một toàn đo cục khái đó nè cái nhóm tục ở nhóm của phong sư tục ở nhóm của phong sư khi ông miền tây khi ông mua nông việt trường cài chân này cài chân này à chư cái chào chào thư sung cái chọn thư phi thư của uôi chạy nó chạm nhóm ao việt từ cài chân này à năng à cài chân này năng phổ biến đây việt thùng đây việt nơi của phong sư năng bông là khai nữa nè trong mình cho rùm cho mùi bia hay dương chi diêm sọc sai và nâng men dây mà đong mùi bon cho bê nơi dây và to tiết tại ngày nay trong dây lên trên tích trong đời xa trong cho rùm dù bò là mùi bon đi bon hả thưa bàn chia tôn thưa bàn chia sở lòng quay thưa bàn chia thông xâm ram thưa bàn tăng vì cái thôn liêng trang bon mấy hóa bắt cho bọc mốc à mình chăng à bà lấy trong một hai bon
phơi chia là bong nè phơi chia rong tình chăm sát nè bỏ bạn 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 bị bay một tiết ạ à. Ấy chẳng dương miền đây ba mập hay và đói hái và cả sập cam muối tẹt to người riêng cho bắp từ lo bài nhà thôi cái tham mày đấy vì dương cài này chẳng từ cái có kia từ xa cái kia rồi riêng dưới này dòng mấy mà thì cái ở miền rau riêng này thì miền từ xa là xa dương chẳng à bạn từ xa cả chỗ này tăng vì ôi dù tăng vì cho nó ăn nắp bị ba không chúng ta mà tôi đã đam cây chút thì mai con nữ bà đi đi không bình có mong ba con có mong vô tôi đã nơi xuân một bà hơi đó bị đá bố ta lỡ khi phở thông cho tam trong hôn đánh play rồi mẹ nó cái đạt thông cho ấy chẳng hết na bà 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 nữ nữ tha cái đôi máu thêm sớm xu tới nữ tha vô tôi đã nơi lấy xuân sầm lạnh với nè bạn chờn ta nơi đây tình yêu mình bên đá mà nó chờn ta con mau ba con cầm mang khăn ông mà chăn nam con cầm mang giáo pi rồi thùng từ bây giờ rồi bà con ông con cả là con nữ bà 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 lấy từ con từ rót thập hi bà bà là o bong một là bò này là o hay do chất tục đạm men tên tầm lại gọi về thu hay dương lụn từ tam đạm rót ở nhà thô đi cho nick hai quả tinh nhật đặt tới tam sẽ là riêng vọt ở ram tí thuyết xa tiền nát ấy nó cứ lòi dương phở bà lật phó bọc không ai đôi thay bọn ai đãi thay ấy cái con sắp cam con không ai ba sắp cam con không ai nâng à ở lấy ní bọn miên tiệm bệnh ở vây tiết giấy tiệm tôn riêng ca chùm niên nông ca phải lật hay bà miên kì chong từ riêng và đọc đá cái bọn vô xe bà đi nâng cái nhóm đại bàn cứ từ rừng thay sẽ qua thế và nó còn là và sân là chia sân ông phố và miền bồng phôn trong bàn chấm đầy vị trí thì mọi tình hạ tình ông châu màu sắc xa riêng tâu cho mình bạch ọt lùi ọt cãi thế ai từ máu khám răng riêng sâu dâu chất tục đặc nâng ca nghĩa rồi dạ bê mình chỉ dụ đó bởi trong chế và chia dạ bê bây giờ buôn khai nó dạng dụ chế khúc mốc nữa này tại vì mình đào cột mốc về vì ai che cho mà bao sập cam tôi ta bốn bàn ba dương ba bàn ai giao được ba bàn vì dạ vì bà dương giao chất tốt đẳng chia bị sai đi cỡ ấy nó cỡ ấy mà cỡ ấy thầm ra đấy mà hai chia mặc hai cả lắc hai tay mặc hai ai ní ai che vừa bàn á lấy nâng mình dễ hưởng tí tăng này dễ xong phải ạ nông ca phải lật mình dây nâng bật tinh và thọ thiết đào mình xong mà rẽ riệp chom nâng ca phải lật nâng cọt miên tuân vào mang để cọt và cả sập cam tôi mua hình chẳng bạn ớt dây tí tán ớt dây ca tinh thọ thiết đào cho bà tinh ta xong mà rẽ nâng ca cái chân này phải lật mà sân ấy đi bóng tha bò ấy lắm nè cọt miên tuân vào mang vì mình chỉ trả lên vào mang thế vì ta chắc tức là tông mập con là tôi chưa có năng để bọn lá nẹt lá bà rồi bán chờ anh nhé mà bọn đồ lá từ mà bọn đồ lá còn bà ca chỉ bà ca mỗi bán hay con lá bờ sơn à bà ca kéo pi xiêm hiệp mà nơi khai cả đá mà nơi khai xoài riêng ấy mà toàn miền sập bà cam trắng con lá ai thao hay cái dòng mà lũ ao nẹt đầy cái đặt mọi trái nè kiểu tam cái dòng lũ ấy thao trắng mà quạt miền tì tăng chở nó sọc không ai giống ngạc lạnh đây từ ly gần nó tia sờ bay khác nó dây cá bật ra quạt lôi mất tại gần đây thông thông ấy nè chẳng quạt bờ riên tới quạt từ pi nẹp đây pon cái từ mà này anh từ riên dạ pi pi bị khai tới vịnh co tới từ co bay tới giờ từ riên tới dừng quạt ắt bọn ngày ắt vô lôi bỏ nè ắt vô tầm này xây qua không cao và đâu và đá tại còn là chui thứ ca nghe đằng kia người trẻ tới hay ai thay dùng co để cho rùm hộp chọc cho mùi kia tới mình chăng đó là bọn thay lũ tí hoa ra anh ấy không dễ vậy tại bọn anh thư ban hướng bọn ấy này o ha thay quát đắng à mà nẹ mà khái hôn co mà tài chẳng tới pin nẹ co pin tài đặt cho rùm mùi kia nè đó mà nẹ dương hộp dương băng thay mà hộp phèm bọn mà ngày mà khái o mà án phèm đó mới nè bà tới hút ba thấy kia phải đâu phải đá khi ăn vô lôi phó nè làm bấy ai ca cái chân này à và thổ thiết đam để dương trao lên bà bảo là anh trao đốt được khối bại than nhưng vô mà thưa là bỏ pra pra vinh ý chẳng hả nè bây giờ ní á bỏ sân á
nghe bấm phát cứ quạt thôi từ chia là bong thôi từ chia rong này à nâng thôi tới công non kia từ thứ mò công non kia từ thôi chỉ chư à xây y chờn pít chăng này à nâng tới thôi chia rong chăm sát riết từ ní khai na co chia cái lại chăm sát này ai khơi bong bao nhiêu thùng sao tầm tầm năm thò mà chia đó tầm tầm năm tầm đi tầm đủ thùng cho á cho anh nó bây giờ mà tầm tầm năm ba này bong bao nhiêu thứ tô tầm tầm năm ba này Lucy antioxidant ជាទឹកសម្រាប់ទទួលទានដល់អបំផុតដែលគ្រប់គ្នាមិនអាចខ្វះបានមានសារធាតុរ៉ែល្អនិងកម្រិតជាតិខ្ពស់រហូតដល់9ចុចចង់បានសុខភាពល្អស្រស់ស្អាតសូមជ្រើសរើសទឹកបរិសុទ្ធ Lucy ទៅបានទៅបានជីបានច្រើនមុខហើយទៅយកទៅដាំបន្លែដាំអីបាទបានដូចឧទាហរណ៍ដូចរមណីយដ្ឋានត្រាកត់គាត់កំងខ្ញុំមិនធ្វើឲ្យគាត់គាត់យកទៅដាំក្រូចឆ្មា có cái mong mà đông buôn pram rồi sập bộ con con giờ tới đam nữa những bánh nam bánh ấy mưa tới rồi về riêng miền sau còn được phết sạch chẳng bà cha cha cái đám snow chuột thơ chơ hay khỏi lán cái tinh cái thôn cho bà cái này là bỏ con lán mình nghe khâu tế cho thơ snow chuột ai chuột xí bài không bà snow chuột có nơi đây có chuột lo đây khiêm thoát phơi khôn ai hay có khiêm thoát chăm chuột khôn ai cái đầu máu miền cầm hôn xa kha đó xa kha cầm hôn xịt pi cái màu của mong do tới đại trăm chú kia nữa đó ý là o mà một là bò này mình chuẩn này tuần tràn thế bon phaon dương đẹp chi phải rót cua để chạp ở rầm tẹt tường tự bon trăm nhom do tự đặt sai nên không âm thì anh thì vi nhu nhom đừng bay lệ tù sập bon bị bay sai nông châu hay nừng bị chạm tì tăng ở bàn chứ ba ở lời này bon đại chi mà chả sắp cam cái này sẽ bỏ con lan tới chiếc xong và đẹp pra pra trả một đi bọn bao tử liên cả bằng riêng mình dọc lôi hay dạp bì bây khai bọn phố ai chết một bó chẳng nên ban hay gì học sắp tới bài sắp thiệt rồi đàm tuân bọn phố chẳng này và hãy tung một con đó là bọn phố ai cả một bó đi ban chẳng bọn phố cả thương chẳng nạ sọc cả thật vừa cam mà coi kia cái sọc mình xưa mà mang đại tế bọn phố miền chấm niên cho bà lo miền tì tăng miền đam tuân và phần năng bom pháo cua đập cả một bò cả cái này bò con rồi yun con mà tàu tới chia xong phải đẹp prapra bảo nè lấy bom miền tiệp bịch ở vây tiết trong cầu đám bay và vô bằng thay pi chấm niên prap tì tăng bom còn piêu mà nếu rồi tì xa và thay tiếp bị phố bom còn miền tì xa chờ anh đại hơi nát bom chừng ba thêm như đấy là trong cõi một phần nông phâu trong ban là bọc lấp đây là nhà đại trang che nhà đại trang che trong đây bị chia nắng tầm tiêu như ngoài quạt tầm đã tầm đông cả tam một nhà lấy tủ sáp môi cò khâu phải sắp bọc nữa châu mà móc nhầm đừng qua cũng đừng tự tu rồi mà bạn ăn mất được phần năng tiếp xa ở khóa lên miền hai mà đừng tiếp xa phong lắm bà tiếp xa trong tiệm tôn tam lê tiếp xa chúng ta bà nhầm là này chắc là lớn bóng khóa thôn thiên mà nụ sử mẹ tự phư ca nghe nơi sập cam bó bóng mà chắc này bà nhóm trăm nhóm trong bánh phêch mà đô sá là tập hiếp bộ cam nó khai xìm hiệp chung bóng nâng bánh phêch bóng mình tiếp cùng cách khai xin miệt chuông bong bị buộc bong pha ôn dương nơi tam mới đi chân đi khai miền nhạc bị cà phiếp thưa ca trả này rõ tháp bị báo kết cu tẹo tôn bị say cà phiếp nắng cư bàn đó là các ca nghe khá cho đọc rộp khăn đọc tiên nẹ tam bị ca tam bộ phết đó nè nằm bây và bị múc là bó bong nẹ bị ca ai thưa ca bàn giảng sưu hay bong pha ôn dương tẹo tôn tới bong lê tù sạc bong thì tăng bong trong nâng bằng hàng con tay nhóm nâng áo bóng tẹt tôm từ hàng mình đô đa là tập hiệp bộ cam là khai sinh điểm nhạc lắc con bị ca trương phía trên bị ca trương sầm máy sừng kim dương cả lò mỏ đó bà bay mình sao để trương tròn miên tròn ấy đời chẳng quạt miên mình đô cái to trương đó ấy hái trăm trương tập sọc sai nữa cả lại mình đô lắm trăm nhóm sống ở mình tray mình đô nâng mình tray mình tì cùng cái khai sinh điểm khai bật bóng ấy để nhóm score nhóm trò thứ ca nghe rót thì sai cùng cái lò mỏ nè áo quạt sọc sai sắp sai nẹt đại trong thưa ca nghe prakai pi mà rồi đó là lư
bay miền cả lái xe nặng nơi miền bay hộp bay pel miền là hai bay pel nè bà cái trạm đi càng nghĩa càng nghĩa nó càng nghĩa nó không một lúc nữa lúc bà càng nghĩa một lúc bà hào ngày hào cho lấy đôi càng sầm non này tệ bà hay dựng đăng là sao là mà rồi hay hộp chọc này năng lái xe nặng nơi nắng mà chăng vào nè bà nhóm chui sọc sai năng của nhóm mà score là càng nẹt cục cầm bị sai cả phía nâng kì có chùm rung ao rót được vô pi phía rồi đầm bay ao ai cái chốn nâng bấm pi phía rồi đây nâng ao cho bấm ra cả nghe nẹt để miền bị cả phía bên á rót dùng vô chất đá na chẳng là bon thời ca polacam tiền che tiền mình che cứ đo lọc cả cả nghe ao với chẳng bon ôn tiệt tôn tự bon bà chẳng là bảo năng bon này บาดๆปานนั้นอรคุณชมรีบเรียกខ្ញុំសង្ខេបបន្តិចដើម្បីបញ្ចប់ការផ្សាយកម្មវិធីពជាប្រវត្តិគំរូខ្ញុំចាប់អារម្មណ៍មុខរបរបងណាប៉ុន្តែມັນតដើមមុខរបរបងឲ្យសុំពង្រីកនៅកន្លែងដទៃទៀតថ្ងៃក្រោយជួបគ្នាបងសុខសប្បាយបាទអរគុណបាទបាទនេះជាអ្នកដែលមានជំនាញផលិតរបស់កង់ឡានចោលកង់ម៉ូតូ ចោលទៅជាសម្ភារៈប្រើប្រាស់ឥឡូវយើងបាននិយាយជាមួយគាត់លេងប្រឡំមែនគឺបង្កើតទៅជាល្បងបង្កើតទៅជារោងចិញ្ចឹមសត្វហើយទៀតជាស្នូកចំជ្រូកអីទៀតចឹងបើគាត់ផលិតនៅសៀមរាបនៅប្រាសាទមកកងនៃឃុំស្អីចឹងវាឆ្ងាយបងប្អូនរាជធានីខេត្តដទៃទៀតចង់ទិញប្រើប្រាស់ពិបាកហើយបើមាន การตำแหน่งน้องเต้ก็มันประบาดประมาณได้สับไงนี่คือเบียนมาโชว์ใบดับจูนไอ้กับจูนนั้นคือเซวาเกลื่อนพยานไงนั้นใส่แต่ดอลเลยบ่าให้กี่อาจูนเรียวดอลเตะเตี้ยก็มาเนี่ยตำไลแต่เบียนมันไทยประมาณไหนเต้แต่เอางี้สู้ยังเตี้ยขยมกับปงแต่สมกอดให้ขยมก่อจับอารมณ์มุกระบอบกอดมันจะเอามุกบอบกอดได้จังแบบนี้ติดตั้งดอกเตี้ยคือ แม่นดักย้อมให้บองป่าวยืนเนี่ยคลาก่อจับอารมณ์ดำต้นตะบงมาปวนตะไลนั่งแต่ก่อนน่ะก็ไลนั่งสัมภาระสมัครพิมพ์ต้องการผลิตจังไปยืนเบียนบองป่าวโอนโกนขมุยดาวตะไปชิมาโตปะห่อไอ้นั่งเรียนมันโจลไอ้นั่งประจูนกวาดตือสับประคำไก่ชไนสับบอกข้องลานในซิมเรียบ โอ้บ่มองตาอักขณีสำหรับจัดได้ดังตาอักขณีเงี่ยมือจะมวยเนี่ยใส่ไอ้ก็ออมยืนนะบ่มองโอนจ้าอันนี้ก็หลูจัดซับก็หลูจบเป็นปุ่มเป็นขนาดละอ่อนเหม็นแตนจ้าให้สมัยมวยมวยเดี๋ยวจังบานนะจัดดอกค่ะแต่จะหาเอ้ยจังเนี่ยดอกนี้เหม็นท่าแต่จะท่าขนาดเปียบานแต่อ่อนบัดไทยทั้งสกีบละหม้อรูไอ้บ่งประเภทปุ่นนี่ใส่วีไอพีนะบ่นะจ้าไปเจ้าตลาดจุดบ่งจะหาเหม็นแตนอย่างนั้นบ่มองตาอักขณีมือใส่ซันอูสอักความแตน ประเภทอายุปัจเจกนะเหม็นจีอายจะหลุดโปรเตสจะอับเชิงโกอับใบโปรเตสจำเหตุกะโหลคือปิงกะโหลจัดสับกะโหลโจ้นะหมวยหมวยเนี่ยในกวาดจางบ้านไงเนี่ยเมียนกาโปรโมชั่นปีเซ่ดับไอตรำแต่ใบเมืองปรามปอนจุ่มหมดอักเนเต้จ้าคุณเพลเซียไลน์นะบางคนจ้าเอาดับสายเนี่ยดับเสียบ้านในบ้านเต้เอาคนจ้าสมัยผมไม่บางคนเนี่ยตามนั้นจ้าไลน์นี่เตรียมนะบ๊ายบายจุ่มเรียบเรียบสนาสมปีบางคนไปเชียร์บอลได้กวาดเมียนใดโลในกวาดเมียนตมพมบาลปีรอยเจ็ดสมัยบรรดาวเจ็ดบุญรอยไม้ในตามบรรดาวเพลย์สร้างสมัยป่ะได้ลุ่มเมียนตึกเพลิงรอดปราปราป่ะติดตั้งในมันช่างง่ายที่คือในเจ็ดปะเลียนยนต์ฮอก่อสร้างทำไมนะครับซิมเรียบป่ะในภูมิจะเฮียคมบังเมียนเลียสก์สไวเลอร์ครับซิมเรียบป่ะให้ลูกได้กวาดลูกได้ดำใบจะอภิวัต ประกาศจีวกรรมบันไทยไม่เตียนก็คือกวาดมีเลตูซับใบสายสมัยตีเนี่ยน้องตัวเราจะมวยกวาดมาจากใดแต่มาดองบานเลตูซับโซนดอกพรำผมมวยรอยแปดบุญรอยพรำโซนเก้าสปีผมมวยรอยแปดบุญรอยพรำโซนเก้าสปีแปดบุญแปดพรำปีรอยมาเพย์ปีบานเชื่อมาจากใดแต่เตยลุ่นแต่มาดองบานจังส่งเชิงตำเนี่ยตำนองจะมวยกวาดนำใบตัวบานปอดมีนให้นึงตำไหลคลายโนสำร่มปีปูกวาด ลูกครุ่นกอดให้การใหญ่ไอ้เวียสรุลบ่าแมนเนี่ยผู้เชี่ยวเลยบ่าก่อนเนี่ยลูกกอดบริษัทลูซีอังตีออกซิดองจิตตั้งสำหรับตัวเตรียมดอลออบัมพอดในกรุ๊ปนี้มันอาจคว้าบาน
ានសារធាតុរ៉ែល្អនិងកម្រិត pH ខ្ពស់រហូតដល់9ចុចចង់បានសុខភាពល្អសម្រាប់ស្រស់ស្អាតសូមជ្រើសរើសទឹកបរិសុទ្ធ Lucy